מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף י"ח עמוד א'. לאמיר ליינען די לעצטע שורה דף י"ז עמוד ב'. וכיוון שנבנית ירושלים בא דוד. מיר האלטן מיטן צוזאמשטעלן די שמונה עשרה, די ברכות פון די שמונה עשרה, פארוואס אויס קומט די ערשטע, אתה גיבור, אתה קדוש, אתה חונן, וואס איז די סדר פונקטליך פארוואס האבן אנשי כנסת הגדולה אוועקגעשטעלט די שמונה עשרה אזוי ווי מיר קענען עס? איז גאנץ דף י"ז עמוד ב' האט מען שוין געברענגט ברכות, פסוקים, מסביר געווען פונקטליך פארוואס די סדר איז ביז אהער, און דערווייל האלט מען ביי ביי ירושלים, די תפילה פון לירושלים עירך ברחמים תשוב, האט מען געהאט א פסוק אויף דעם, און יעצט זאגט די גמרא וכיוון שנבנית ירושלים, יעצט וואס דו פארשטייסט שוין מען שטייט אין א מצב וואס ירושלים שטייט שוין מען האט שוין געבעטן דערפאר, יעצט בא דוד, קומט דער צמח דוד, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את ה' אלוקיהם ואת דוד מלכם. רש"י לערנט פשט אינעם פסוק, אחר נאכדעם וואס די גלות איז שוין אריבער, עט מען צוריק קומען ישובו עט מען צוריק אריין קומען אין בית המקדש, דאס הייסט ירושלים שטייט שוין, בית המקדש שטייט שוין, און יעצט קום איך אריין און איך בין גרייט, און יעצט ערשט וביקשו את ה' אלוקיהם ואת דוד מלכם. מהרש"א לערנט אביסל אנדערש, מהרש"א לערנט, אחר, נאכדעם וואס מען האט שוין געענדיגט מיטן גלות, ישובו העט מען צוריק קומען ווי? צו ירושלים אליינס, און די נאכדעם וואס מען האט שוין ירושלים אן קיין בית המקדש, וביקשו את ה' אלוקיהם ואת דוד מלכם, און ערשט דערנאך, דעמאלס וועט זיין די בנין בית המקדש. יעצט וכיוון שבא דוד, באת התפילה. איינמאל וואס חושן מלכות בית דוד קומט די נעקסטע שומע תפילה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והביאותים אל הר קדשי ושמחתים בבית תפילתי. יעצט וכיוון שבאת תפילה, יעצט וואס מ'האט שוין מסביר געווען, מ'האט שוין אריינגעלייגט און געבעטן פאר די תפילה, באת עבודה, יעצט קומט די עבודה, די קרבנות גייען יעצט קומען, רצה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, די המשך פונעם פסוק, עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי. יעצט וכיוון שבאת עבודה, יעצט וואס איך האב שוין אוועק געשטעלט די עבודה, באת תודה, יעצט קומט א שכוח פון באשעפער, קום מודים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, זבח תודה יכבדנני. א חלק פון גיין ברענגען א קרבן, גייט מען זאגן א שכוח פארן באשעפער אז ס'איז דא א כפרה, אז האסט געגעבן די בית המקדש, און דאס איז איין זאך וואס גייט האנט אין האנט אריין, זבח תודה, יכבדנני זאלסטו גיין זאגן א שכוח, פאר דעם זאג איך גלייך נאך רצה גיי איך זאגן מודים. פרעגט די גמרא יעצט, ומה ראו לומר ברכת כהנים אחר הודאה? מיר ווייסן דאך, ווען ס'קומט צו חזרת הש"ץ, איז מען יעצט מפסיק, ס'איז נישט קיין ברכה פון שמונה עשרה, מען ברענגט אריין יעצט ברכת כהנים, און אויף דעם פרעגט די גמרא מה ראו לומר ברכת כהנים אחר הודאה, פארוואס קומט יעצט אריין די ברכת כהנים נאך מודים? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וישא אהרן את ידיו אל העם ויברכם וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. און אויף דעם די גמרא איז אביסל בעסער מסביר, דאס הייסט פון אויבן אויף זעה איך אז די די עבודה מיטן מיטן בענטשן האבן עפעס א שייכות צוזאמען. נאר פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסט מיר כ'לערן עס פון דעם פסוק, איז אימא קודם עבודה, לכאורה וואלט איך דא געדארפט מאכן די ברכת כהנים פאר די עבודה, ווייל מען קוקט אריין אין פסוק שטייט דאך ערשט וישא אהרן את ידיו אל העם, עס הייסט ערשט געווען די ברכת כהנים ויברכם, און שפעטער וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. און פאר דעם פרעגט די גמרא, אויב אזוי אידן קודם עבודה, מאך די ברכת כהנים פאר די עבודה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא סלקא דעתך, דכתיב וירד מעשות החטאת, די לשון הפסוק איז נישט וירד לעשות, ווי די גמרא שמועסט עס אויס, מי כתיב לעשות, ער האט געבענטשט און יעצט גייט ער לעשות צו מאכן א עבודה, מעשות כתיב, מעשות מיינט ער האט שוין געמאכט, און פאר דעם די סדר הפסוק גייט אז ערשט האט ער געמאכט די עבודה, און שפעטער האט ער געבענטשט כלל ישראל, און דא שטייט אין דעם פסוק, וישא אהרן את ידו אל העם ויברכם וירד מעשות, דאס הייסט ער איז יעצט אראפגעגאנגען פון וואס ער האט שוין געמאכט, וואס די עבודה איז שוין געווען געמאכט און ערשט נאכדעם איז ער געגאנגען בענטשן כלל ישראל. פרעגט די גמרא okay, ולימרה אחר עבודה, אויב אזוי, כאטשיג מאך עס גלייך נאך רצה, ענדיג רצה, און שפעטער גלייך זאלסטו זאגן ברכת כהנים, פארוואס לייגן אונז אריין מודים ערשט? אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך דכתיב, זובח תודה, וויבאלד די פסוק זאגט אונז דאך זובח תודה, מיינט א מענטש וואס ברענגט א תודה, מענטש וואס ברענגט א קרבן, א חלק פון דעם איז גיי זאגן די הודאה און שבח צום באשעפער, אויב אזוי די צוויי זאכן קום איך צוזאמען, לייג איך רצה, און שפעטער קומט גלייך נאכדעם מודים. דאך פרעגט די גמרא מאי חזית דסמכת אהאי סמוך אהאי, איך האב דאך דא צוויי פסוקים, פון איין זייט האב איך א פסוק וואס זאגט זובח תודה, וואס שלעפט מיך לייגן די מודים לעבן רצה, פון די אנדערע זייט האב איך די פסוק פון וואס אהרן האט געבענטשט, שטייט דאך דארטן מעשות חטאת, דאס הייסט ער האט געמאכט די ברכת כהנים גלייך נאכדעם וואס ער האט געמאכט די עבודה. און אויב אזוי פארוואס פארלאזטו דיך אויף זובח תודה און דו שטעלסט צוזאם רצה מיט מודים, פארלאז דיך אויף אן אנדערע פסוק וואס דארטן איז משמע מאך די עבודה און גלייך נאכדעם קומט די ברכת כהנים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, מסתברא עבודה והודאה חדא מילתא היא, ווי אזוי מ'האט שוין מסביר געווען, דאס איז קאנעקטעד ס'איז חדא עבודה היא. דאס הייסט גיין לויבן דעם באשעפער, דאס איז א חלק פון גיין מקריב זיין דעם קרבן. דו ביסט מקריב דעם קרבן, דאס איז שלב א', שלב ב' איז גיין זאגן דעם שכוח. איז אביסל דארף מען זיך אריינטראכטן, וואס היינט האב איך נישט דעם כח צו גיין ברענגען דעם קרבן, אבער גיין זאגן די הודאה, דאס קען איך מאכן, ווי רש"י זאגט דאס איז א חלק פון די עבודה. און אויב אזוי לייג איך צוזאמען די רצה מיטן מודים, ווייל דאס איז די צוויי זאכן זענען connected צוזאמען. ענדיגט די גמרא צו און פרעגט די גמרא, ומה ראו לומר שים שלום אחר ברכת כהנים? לכאורה אפשר וואלט מען דא שוין געקענט ענדיגן מיט ברכת כהנים, וואס דארף איך יעצט ברענגען נאך א ברכה? די גמרא פרעגט נישט אויפן סדר הברכות פארוואס דאס קומט אויף position 18, וויבאלד כ'האב דאס שוין מסביר געווען אלעס ביז אהער, okay מוז דאס זיין ביים סוף. נאר די שאלה איז וואס פעלט אויס בכלל די ברכה, מ'האט שוין געבענטשט, איז לאמיר ענדיגן מיט די ברכת כהנים. און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. וברכה דהקדוש ברוך הוא, וואס איז די ברכה פונעם אייבערשטן? שלום! שנאמר, השם יברך את עמו בשלום, און פאר דעם לייג איך טאקע די לעצטע ברכה, א תפילה, א בקשה פון שלום, און דאס איז טאקע די לעצטע ברכה ווייל דאס איז די שלום, די ברכה פונעם אייבערשטן, שנאמר השם יברך את עמו בשלום. די גמרא גייט יעצט צוריק צו גלייך אנהייב ווען מ'האט אנגעהויבן די גאנצע סוגיא פון די ברכות, האט מען דא געברענגט וואס איז די מקור אז די גאנצע תפילה מוז זיין כסדר, האט מען געברענגט א ברייתא, מ'האט געברענגט רבי יוחנן הפיקולי, און אויף דעם די גמרא שטעלט זיך יעצט, וכי מאחר דמאה ועשרים זקנים ומהם כמה נביאים תקנו תפילה על הסדר, ווי מ'האט דאך געזען די ברייתא האט אונז געזאגט, ווער האט מייסד געווען די גאנצע תפילה, דאס איז געווען אנשי כנסת הגדולה, 120 זקנים ובהם כמה נביאים האבן מתקן געווען די תפילה און זיי האבן געמאכט זיכער אז ס'קומט על הסדר. אויב אזוי וויל איך פארשטיין איין מינוט, אז זיי האבן דאס שוין געמאכט, קומט שמעון הפיקולי, וואס איז ער געווען 400 יאר נאכדעם, דאס הייסט די סדר התפילה לכאו' איז בעצם געווארן באשטימט גלייך אנהייב פון בית שני, ער האט געלעבט נאכן בית שני, דאס הייסט איבער 400 יאר שפעטער קומט ער, און ער קומט מסדר זיין דאווענען. וואס הייסט ווער ביסטו צו מסדר זיין, מ'האט שוין לאנג מסדר געווען, און פאר דעם פרעגט די גמרא שמעון הפיקולי מאי הסדיר וואס האט ער מתקן געווען, די גמרא איז משמע כאילו, שמעון הפיקולי, די 120, וואס טוט זיך דא, ער איז געווען אסאך שפעטער, ביי די time וואס ער איז אנגעקומען איז דאך אלעס שוין געשטאנען, וואס האט ער דא געטון? אויף דעם זאגט די גמרא שכחום וחזר וסידרם, מען האט פארגעסן דעם פונקטליכע סדר ווי עס דארף צו זיין, איז ער געקומען און האט עס צוריק אוועקגעשטעלט אויפן סדר, דאס הייסט אוודאי נישט ער געווען דער וואס האט עס אוועקגעשטעלט, אוועקגעשטעלט האבן שוין אנשי כנסת הגדולה אסאך פאר אים, נאר מען האט פארגעסן פונקטליך דעם סדר, איז ער געקומען און האט עס צוריק אויפגעשטעלט, זאלסטו וויסן דאס דאס און דאס איז די סדר. און מכאן ואילך פון יעצט און ווייטער זאלסטו וויסן, אסור לספר בשבחו של הקדוש ברוך הוא. א מענטש זאל גיין מאכן א קביעות ברכה און צולייגן, איך וויל גיין דא ארויסברענגען דעם שבח פונעם אייבערשטן, איך וועל מאכן נאך א ברכה, איך וועל סתם צולייגן נאך שבחים, זאלסטו וויסן א מענטש קען דאס נישט לייגן. פארוואס דאמר רבי אלעזר, אזוי ווי רבי אלעזר זאגט אונז מאי דכתיב, מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תהילתו. זאגט ער וואס איז טייטש אין דעם פסוק? זאגט ער דארפסט לייענען דעם פסוק מיט א קשיא מיט א תירוץ. זאגט ער אזוי, למי נאה למלל גבורות השם? צו וועם, ווער איז דער פאסיגער מענטש ער זאל ארויסברענגען די גדלות הבורא, זאל קומען לויבן דעם באשעפער? מי ימלל גבורות השם? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז נאר למי שיכול להשמיע כל תהילתו. דאס איז נאר א מענטש וואס קען ארויסברענגען די גאנצע תהילה פארן אייבערשטן, די גאנצע לויב פארן אייבערשטן, אה, דו ביסט א פאסיגער מענטש. נאר וואס, היות דאך נישטא אזא מענטש, ווער קען זאגן איך קען ארויסברענגען די גאנצע שבח פונעם אייבערשטן? אויף יעדע נשימה ונשימה וויפיל דארף אריינגיין אין דעם? אויף יעדע שטיקל ברויט וואס איך עס, וואס גייט אריין אין דעם? וויפיל מענטשן געווען אינוואלווירט אין דעם איינעם ברויט זאל אנקומען צו דיין טיש? וויפיל מענטשן behind the scenes האבן געמאכט אויף מעהל, די פעלד, די רעגן, די גאנצע סיסטעם פון אונטער דעם, דאס איז אלעס א חלק וואס א מענטש דארף דאנקן. קען א מענטש עפעס קומען און זאגן איך גיי דאנקן אויף יעדע זאך? און דאס זאגט דוד המלך, מי ימלל גבורות השם? ווער וועט עס קענען טון? דאס איז נאר איינער וואס ישמיע כל תהילתו, און פארשטייט זיך קיינער קען דאס נישט טון, איז וואס אנשי כנסת הגדולה האבן אוועקגעשטעלט, דאס אוודאי דארף איך זאגן. אבער איך זאל קומען זאגן איך גיי צולייגן, איך מאך א פרישע ברכה, אדער איך לייג צו, זאלסטו וויסן דאס קענען מענטשן נישט טון. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, המספר בשבחו של הקדוש ברוך הוא יותר מדאי, איינער וואס מאכט עס צופיל, דאס הייסט ער פארציילט דא צופיל שבח פונעם אייבערשטן, נעקר מן העולם, ער וועט ווערן אויסגעריסן פון דער וועלט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט דארטן ביי אליהו בן ברכאל, וואס ער האט געזאגט צו איוב, האט ער געזאגט אזוי. היסופר לו כי אדבר. כאילו איז דען שייך פאר א מענטש אז ער זאל אנהייבן צו רעדן און פארציילן דעם שבח פונעם אייבערשטן? אם אמר איש, און אויב א מענטש זאגט יא איך קען, זאלסטו וויסן כי יבולע, אזא מענטש וועט ווערן פארניכטעט. דאס הייסט צו זאגן א מענטש זאל זאגן איך קען, נישטא אזא זאך, א מענטש קען דאס נישט טון, און אויב יא, זאלסטו וויסן כי יבולע. דרש רב יהודה איש כפר גבריא, ואמרי לה איש כפר גיבור חיל, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, לך דומיה תהלה, סמא דכולא משתיקה, זאגט אזוי, די פסוק שטייט לך דומיה תהלה, דאס הייסט, sorry, לך דומיה תהלה, פאר דיך, שטילקייט איז א לויב, וואס מיינט דאס? זאגט ער אזוי, סמא דכולא, די בעסטע מעדיצין, די שטערקסטע די בעסטע מעדיצין, משתיקה, די בעסטע זאך איז, א מענטש בלייבט שטיל. דאס הייסט אז דו פרובירסט צו זאגן שבח פארן אייבערשטן, ס'איז בכלל נישט שייך אז דו זאלסט קענען טון אזא זאך. און פאר דעם זאלסטו וויסן די בעסטע זאך איז, שווייג. דאס איז די בעסטע זאך וואס דו קענסט טון. כי אתא רב דימי אמר האט ער געזאגט אזוי, ער קומט פון בבל האט ער געזאגט, אז אמרי במערבא, אין ארץ ישראל זאגט מען, מילה בסלע. אויב פאר ווארט איז עס ווערט א סלע, זאלסטו וויסן, משתיקה איז בתרין. זיין שטיל איז ווערט צוויי סלעים. דאס הייסט ווען עס קומט צום שבח פונעם אייבערשטן, אז דו רעדסט דיך איין דו ביסט נאר ביכולת צו קענען אנטאפן די קלענסטע קלענסטע חלק דערפון, זאלסטו וויסן דו קענסט עס נישט טון. און פאר דעם אז דו האלטסט גייסט באקומען א סלע פאר יעדע ווארט, זאלסטו וויסן פאר יעדע ווארט וואס דו זאגסט נישט, וואס דו ביסט שטיל, אויף דעם וועסטו באקומען תרין. און באמת דאס איז טאקע וואס מען זאגט נשמת, וואס מען גייט עס איבער, מען זאגט עס נאכאמאל, אילו פי לי מלא שיר כים, ולשוננו רנה כמוג עליו, שפתותינו שבח כמרחבי רקיע, עס הייסט, אין אנחנו יכולים, עס איז בכלל נישט שייך אנצוטאפן די קלענסטע קלענסטע זאך, און פאר דעם אז דער מענטש דאס אליינס אז ער acknowledge ט דאס, און ער פארשטייט איך קען נישט, און איך דארף אזוי זיך צוקומען, און קוק די חסדים וואס דער אייבערשטער מאכט מיט מיך, אויף יעדע שריט און טריט וואס ער טוט פאר מיך, און איך פארשטיי דאס און איך נעם דאס אריין, איז דאס אסאך מער ווען א מענטש פשוט בלייבט שטיל און ער טראכט עס און ער פארשטייט עס און ער פארשטייט ער קען נישט זאגן, ווי ער הייבט אן צו פלאפערן איך קען איך קען, ווען פארשטייט זיך אז ס'נישט שייך אז א מענטש זאל טון אזא זאך. זאגט די גמרא ווייטער, גייען מיר צוריק צו די משנה צו די מגילה, קראה על פה לא יצא. די משנה האט אונז געזאגט אז א מענטש וואס גייט ליינען די מגילה אויסנווענדיג, זאלסטו וויסן ביסט נישט יוצא. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן, ווי ווייס איך? פארוואס זאל איך נישט קענען ליינען די מגילה אויסנווענדיג? אמר רבא זאגט רבא אתיא זכירה זכירה, כ'האב דא גזירה שווה, וואס צוויי פסוקים וואס שטייט דארטן זכירה, ביידע ווערט דערמאנט די זעלבע ווארט. כתיב הכא ביי אונז ביי די מגילה שטייט, והימים האלה נזכרים ונעשים, הייסט עס נזכרים, זכירה. וכתיב התם שטייט דארטן ביי די מחיית עמלק שטייט, כתוב זאת זכרון בספר, מה להלן בספר, אזוי ווי דארטן ביי עמלק איז דאס בספר, איך דארף עס האבן בספר פאר מיך און אזוי גיי איך עס געדענקן, אף כאן בספר, איז אויך דא ביי די מגילה ווען ס'שטייט נזכרים איז דאס די זעלבע סארט נזכרים, די זעלבע זיכרון וואס איז דא ביי עמלק, אזוי ווי דארטן איז בספר, ווי די פסוק זאגט אונז ויאמר ה' אל משה כתוב זאת זכרון בספר, אזוי אויך איז דא ביי אונז ביי די מגילה מוז דאס זיין בספר, און פאר דעם קען איך עס נישט מאכן אויסווענדיג, ווייל איך וויל דערמאנען א זאך, ווי אזוי דערמאן איך זיך? אה, דורך דעם וואס איך האב דא די ספר פאר מיך און איך גיי עס ליינען פון דארטן. פרעגט די גמרא איין מינוט, וממאי דהאי זכירה קריאה היא? okay, ווייסט וואס מען דארף האבן א ספר דארטן, פיין, אבער אפשר איז דאס פשוט צו ליינען, איך דארף עס ליינען בפה, אבער ווער זאגט כ'מוז האבן דעם ספר פאר מיר? און אויף דעם פרעגט די גמרא, וממאי דהאי זכירה קריאה היא, דילמא עיון בעלמא, אפשר פשוט איז מיר גענוג איך קוק אריין אין דעם ספר, ווייל די פסוק זאגט מיר דאך מיט א ספר, so איך קוק איך קוק טאקע אריין אין ספר, אבער איך רעד נישט קיין ווארט מיט דעם מויל. און פאר דעם, דו ווילסט מיר גיין צוגלייכן צו דארטן, אפשר ווען ס'איז דא זיכרון איז טאקע דא זיכרון, און איך דארף עס מאכן מיט א ספר, פיין אלעס פיין און וואויל, אבער ווער זאגט ארויסזאגן מיטן מויל? דו זאגסט מיר קראה על פה טויגט נישט, און דו ווילסט עס לערנען פון דארטן ווייל דארט גיי איך אויכעט זאגן, ווער זאגט ביי עמלק זאג איך, אפשר דארט נעם איך א ספר, איך קוק מיט די אויגן און דורך דעם דערמאן איך זיך, און דאס אליינס איז מיר גענוג. אבער צו ברענגען א ראיה פון דארטן אז ווען איך דארף זיך דערמאנען דארף איך עס actually ארויסזאגן, ווער זאגט? און אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט שוין זכור, דאס הייסט מיר ווייסן ס'איז דא א מצוה זכור את זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, און אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן איך ווייס ס'איז דא א מצוה צו געדענקן, יכול בלב וואלט איך געמיינט okay, דאס איז די פסוק נישט דא אין בשלח דאס איז א פסוק אין כי תבוא, וואלט איך געמיינט אז איך קען פשוט אין הארץ, איך געדענק, okay איך טראכט פון דעם, אויף דעם זאגט ער ניין, כשהוא אומר ווען ס'שטייט אין פסוק לא תשכח, אז די פסוק זאגט מיר שוין לא תשכח הרי שכחת הלב אמור, פארשטיי איך שוין די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך מעג עס קיינמאל נישט פארגעסן, ווי אזוי גיי איך קיינמאל נישט פארגעסן? אה, דורך דעם וואס איך טראכט פון דעם. דאס הייסט די מצוה פון טראכטן דערפון, דאס האב איך שוין, דאס שטייט שוין דארט אין די פרשת כי תבוא. אויב אזוי, הא מה אני מקיים זכור, דאס ווען די תורה זאגט מיר יעצט דא זכור, אז איך ווייס שוין איך טאר נישט פארגעסן, אבער דו זאגסט מיר אויך זכור, וואס איז דער דאפלטע חלק? אויף דעם זאג איך ס'איז דא צוויי חלקים. ס'איז דא נישט פארגעסן, דאס הייסט אין מיין הארץ קען איך עס נישט פארגעסן איך דארף טראכטן פון דעם. אבער דאך געסטו מיר א מצוה פון זכור, זאלסט וויסן די זכור לייגט מען צו נאך א שלב. ווייל טראכטן אליינס איז נישט גענוג צו זאגן זכור. טראכטן אליינס איז גענוג פאר נישט פארגעסן. אבער די זכור, דאס איז נאר מיטן ארויסזאגן פונעם מויל. און ווי אזוי זאג איך עס ארויס? בספר. איז אזוי ווי דארטן זעה איך טאקע ווען איך זאג ארויס, איך דארף געדענקן, זכירה, ווי אזוי טו איך זכירה? מיט א ספר, און איך זאג ארויס. אזוי אויך דא ביי די מגילה, מוז דאס זיין מיט א ספר און איך זאג ארויס די ווארט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קוראה על פה, אז דו גייסט עס ליינען אויסווענדיג, לא יצא האסטו נישט יוצא געווען. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען די משנה, קראה תרגום לא יצא. פארשטאנען א מענטש נעמט די מגילה, טייטשט עס איבער, ליינט עס אויף תרגום אויף א אנדערע שפראך, דעמאלס לא יצא. און די גמרא וויל פארשטיין אביסל טיפער, לאמיר אריינקריכן אין דעם, היכי דמי, זיי מיר פונקטליך מסביר פון וואס דו רעדסט דא. דאס הייסט אזוי, איך ליין עס אויף א אנדערע שפראך, איך ווייס נישט פונקטליך, איז די שריפט אנדערש? איך זאג עס פשוט איבער אנדערש? וואס וואס פונקטליך טוט זיך דא ווייס איך נישט. און וועגן דעם פרעגט די גמרא, היכי דמי, זיי מיר אביסל בעסער מסביר פון וואס רעדט די משנה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אילימא וועסטו מיר זאגן, דכתיביה מקרא, די פסוק שטייט א נארמאלע פשוט א פשוט א פסוק לשון הקודש, וקרי ליה תרגום, און קומט דער מענטש און ער טייטשט עס איבער אויף תרגום, דאס הייסט, שרייבן איז געשריבן געווארן אותיות נארמאלע אידישע אותיות, כתב אשורית, די שריפט, וואס שטייט דארט אין די טעקסט? מקרא, נארמאל לשון הקודש, און איך קום און איך טייטש עס איבער יעצט צו אראמעיש. אפשר דאס מיינט אז ניין, זאגט משנה זאלסט וויסן תרגום, אראמעיש, ניין דאס גייט נישט, דו קענסט נישט איבערטייטשן די ווארט וואס דו זעסט דא און עס לייענען פארלייענען אויף תרגום און פאר דעם ביסטו נישט יוצא. פרעגט די גמרא דאס דארף מיר די משנה נישט זאגן, ווייל היינו על פה, דאס איז דאך שוין על פה. דאס הייסט ווען איך האב דא די טעקסט פאר מיך, אבער איך זאג נישט וואס איך שטייט דא im טעקסט, זאג איך דאך א זאך וואס איך זאג אויסנווענדיג. איך נוץ אפשר די טעקסט וואס שטייט דא צו מיך העלפן צו זאגן וואס איך גיי זאגן, אבער די מציאות איז איך זאג א זאך אויסווענדיג, ווייל וואס מיין מויל זאגט שטייט נישט דא אין די מגילה. און פאר דעם קען נישט זיין אז מען רעדט דא אין אזא סארט פאל, ס'שטייט לשון הקודש און איך טייטש עס פשוט איבער צו א צווייטע שפראך, און אויף דעם זאגט די משנה אז דאס גייט נישט. און פאר דעם די גמרא מסביר לא צריכא דכתיביה תרגום. ס'שטייט שוין תרגום, וקרי לה תרגום. און דו גייסט עס לייענען תרגום, דו גייסט עס לייענען אראמעיש, ס'הייסט די טעקסט איז געשריבן געווארן אויף אראמעיש, און איך לייען עס פאר מיט אראמעיש. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט גיין לייענען די מגילה אזוי, דו ווילסט האבן איבערגעטייטשט די מגילה, דאס גייט נישט. און מ'וועט שוין זען פונקטליך וואס גייט יא. אבער די גמרא פארשטייט יעצט, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך האב דא א טעקסט וואס איז אראמעיש, איך זאג די ווערטער, איך ליין עס אינעווייניג, ס'הייסט נישט קיין אויסווענדיג געליינט, ס'איז אינעווייניג געליינט, אבער ס'איז נישט לשון הקודש'דיגע שפראך, ס'איז אראמעיש, און איך זאג ארויס די ווארט אראמעיש, וואס על פה דאס איז נישט אויסווענדיג, אבער וויבאלד ס'איז א צווייטע שפראך, זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דאס גייט נישט. וואס גייט אבער יא, זאגט די משנה, אבל קורין אותה ללועזות בלעז. פאר א צווייטן, פאר לועזות, אים קען איך ליינען אויף א צווייטע שפראך. איז אויף דעם שטא א גאנצע שמועס וואס מיינט ללועזות. פשוט פשט מיינט ללועזות, א מענטש וואס קען נישט קיין ווארט לשון הקודש, ער פארשטייט נאר ענגליש, ער פארשטייט נאר עפעס א אנדערע שפראך. פאר אזא איינעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אה, דו מעגסט יא ליינען פאר אים אויף א אנדערע שפראך, ער קען נאר ענגליש, ער פארשטייט נישט קיין לשון הקודש, ער קען נאר ענגליש, ליין פאר אים ענגליש, און מען מעגסט עס יא מאכן. און מ'וועט שוין זען פארוואס איז נישט קיין סתירה מיט א זאך וואס מ'האט יעצט געלערנט א מינוט צוריק. דאס איז איין וועג וואס איך קען עס ליינען. אדער ללועזות מיינט צו זאגן ניין, ער קען לשון הקודש, אבער ער קען אויך ענגליש. ער קען צוויי שפראכן. די ערשטע פשט איז אז ער קען נישט קיין לשון הקודש. און אזא מענטש קען איך זאגן אה דו קענסט נאר ענגליש, דו האסט דא ענגליש, מעג איך פארליינען פאר דיך ענגליש. די צווייטע פשט איז ניין, ער קען לשון הקודש. נאר גראדע טרעפט זיך אים דא א מגילה אויף ענגליש, ליינט עס אויף ענגליש. און אויף דעם איז משמע פון די משנה, אבל קורין אותה ללועזות בלעז, אזא סארט פאל דאס מעג איך יא. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. דו קומסט מיר זאגן יעצט אז איך מעג לייענען אויף א צווייטע שפראך, אבער והאמרת קוראה בכל לשון לא יצא. א מינוט צוריק, א שורה פארדעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ליינען אין א צווייטע שפראך, ליינען אין אראמעיש, א מגילה וואס איז געשריבן אויף אראמעיש, פארליינען אויף אראמעיש, אה דאס גייט נישט. א שורה שפעטער זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ללועזות מעג איך עס ליינען אויף א אנדערע שפראך. אמרי וואס טוט זיך, מעג איך יא אנדערע שפראך, מעג איך נישט אנדערע שפראך, וואס טוט זיך דא? אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, רב ושמואל דאמרי תרוייהו, רב ושמואל האבן ביידע איינגעטייטשט אין די משנה זאגט אזוי, בלעז יווני, ווילן זיי זאגן אזוי. לעולם, די אנהייב פון די משנה איז ריכטיג. א מענטש טאר נישט ליינען די מגילה אויף א אנדערע שפראך. איך זאל נעמען א מגילה וואס איז געשריבן געווארן אויף אראמעיש, איך זאל עס פארליינען אויף אראמעיש, לא יצא, ווייל ס'איז א אנדערע שפראך. וואס מעג איך יא? קורא ללעז, קורא ללועז בלעז. וועלכע שפראך מעגסטו יא? איין שפראך מעג איך יא. יוונית. יוונית איז א שפעציעלע היתר וואס איך האב דיר געגעבן. ווי מ'האט שוין געזען דף ח' האט מען גערעדט פון דעם, דף ט' האט מען גערעדט פון דעם, מיט די גאנצע מעשה מיט תלמי המלך, מעג איך יא איבערטייטשן, מעג איך נישט טייטשן. יוונית האבן געזען דארט עפעס א שפעציעלע זאך אז דאס מעג איך יא. ווי די משנה דארט דף ח' האט געזאגט רבי שמעון גמליאל איז מתיר די איינציגסטע שפראך, יוונית. איז יוונית מעג איך יא. און פון דעם וויל ער זאגן די חילוק צווישן די משנה איז אזוי. די משנה זאגט אנדערע שפראך איז אסור. איין היתר איז יא דא, איין שפראך מעג איך יא. דו ווייסט וואס? יוונית. פאר דער וואס פארשטייט יוונית, מעג איך אים פארליינען אויף יוונית. קורא ללועז בלעז. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, דו זאגסט מיר אז יוונית איז דא עפעס א שפעציעלע היתר, לאמיר אביסל מער אריינקריכן אין דעם, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. היכי דמי. וויאזוי רעדט מען דא? אילימא דכתיבה אשורית, אויב ווילסט מיר זאגן אז די שריפט איז לשון הקודש, נארמאלע מגילה, וקרי לה יוונית און דער מענטש טייטשט עס פשוט איבער צו זיין אייגענע שפראך צו יוונית, דאס קען דאך נישט זיין ווייל היינו על פה, האב מיר שוין פריער דערמאנט, די מינוט וואס מיינע אויגן ליינען נישט דעם טעקסט וואס שטייט דא נאר איך זאג עפעס א צווייטע זאך, איז דאס על פה, איז דאס אויסנווענדיג, אויסנווענדיג גייט זיכער נישט, so דאס איז זיכער נישט דא דער פאל. נאר וואס, אמר רב אלעזר זאגט רב אלעזר, שכתיבה בלעז יוונית, די גאנצע מגילה איז געשריבן געווארן אין יוונית, אין גריכיש, און איך ליין עס פאר אין גריכיש, און פאר דעם כ'האב נישט קיין פראבלעם יעצט פון זאגן אויסווענדיג ווייל כ'זאג גארנישט אויסווענדיג, איך זאג עס אינעווייניג, ס'איז געשריבן געווארן און איך ליין מיט מיינע אויגן וואס שטייט דא טאקע, און אויף דעם זאגט מיר די משנה דערווייל איז דאס פארשטייט די גמרא יעצט אז אויף גריכיש איז דא א שפעציעלע היתר, דאס מעג איך, יעדע אנדערע שפראך, נא, דאס מעגסטו נישט. יוונית דאס מעג איך יא. אזוי האב איך יעצט פארשטאנען דאס איז די תירוץ, אזוי לייגט עס אריין רב און שמואל אזוי פארשטייען זיי אונזערע משנה. ואמר רב אחא אמר רבי אלעזר, מנין, יעצט וויבאלד, ווער האט געזאגט די גאנצע מימרא? די גמרא גייט שוין צוריק גיין צו דעם און אביסל מער צונעמען, אבער דאס איז אלץ געווען רב אחא, אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דא ברענגען נאך א מימרא פון רב אחא אמר רבי אלעזר, מנין שקראו הקדוש ברוך הוא ליעקב קל, ווי זעה איך אז דער אייבערשטער האט גערופן יעקב אבינו קל? אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר, ווייל אין פסוק שטייט, ויקרא לו קל אלקי ישראל. הייסט די פסוק זאגט אונז ויצב שם מזבח, ויקרא לו קל אלקי ישראל. איז רש י אויפן פלאץ זאגט, יעקב אבינו שטעלט אוועק דארטן א מזבח, און ער בארופט דעם מזבח, הייסט דעם על שם פון קל אלקי ישראל, אוודאי ס'באציט זיך אויפן אייבערשטן, אבער ער רופט דעם מזבח על שם המאורע, אויף די זאך כאילו וואס איז דא געשען, און ער זאגט דאס איז על שם קל אלקי ישראל, נישט חס ושלום אז ער רופט דעם מזבח דאס איז קל אלקי ישראל, יא אוודאי נישט, נאר וואס אויפן מאורע פון געשעעניש וואס איז דא געשען, רופט ער דאס על שם קל אלקי ישראל. אבער ער טייטשט עס יעצט אנדערש, קומט רבי אחא אמר רבי אלעזר און ער טייטשט ניין, זאלסטו וויסן די קל, דאס גייט אויף יעקב אבינו, דער אייבערשטער האט גערופן יעקב אבינו קל, וואס מיינט רופט יעקב אבינו קל? קל איז א לשון פון שטארקייט, פון גבורה, פון א כח, און פאר דעם זאגט ער דאך א צדיק, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, האט א כח, פאר דעם רוף איך אים, איך געב אים די טיטל קל, ער האט א שפעציעלע כח אין זיך. און ער זאגט אזוי, ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, דאי סלקא דעתך למזבח קרי ליה יעקב קל, אויב ווילסטו זאגן ווי מען האט אויסגעטייטשט ווי רש י זאגט באמת אויפן פסוק, און דו ווילסט עס פשוט נעמען פשוט פשט, אז יעקב אבינו רופט דעם מזבח קל, טענה'ט ער ויקרא לו יעקב מיבעי ליה, וואלט געדארפט שטיין דארטן ויקרא לו יעקב קל אלקי ישראל. די פאקט וואס עס שטייט נאר ויקרא לו קל אלקי ישראל, זאגט ער זאלסטו וויסן אלא ויקרא לו מיינט צו זאגן דער אייבערשטער האט גערופן וועמען לו צו אים יעקב, ליעקב האט ער גערופן ווי אזוי האט אים גערופן קל, ומי קראו קל אלקי ישראל. איז טייטש די ויקרא לו, וועם האט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט גערופן אים, וועם, יעקב אבינו האט אים גערופן קל, ווער האט גערופן? קל אלקי ישראל, ער האט אים גערופן און האט אים געגעבן דעם טיטל קל, אז די חשיבות און דעם כח וואס יעקב אבינו האט געהאט. איז וויבאלד מען רעדט שוין פון רבי אחא בר אלעזר, האט די גמרא פשוט אריינגעווארפן נאך עפעס א מימרא וואס ער האט דא געזאגט. אבער גייען מיר יעצט צוריק צו אונזערע שאלה דא, איך האב דא א מגילה, די משנה לכאו' ברענגט מיך א סתירה, די משנה הייבט אן זאגן זאלסטו וויסן א מגילה וואס איז געשריבן געווארן אויף א אנדערע שפראך טויגט נישט, אבער ניין, איין ווייטער, א שורה ווייטער זאגט די משנה זאלסט וויסן, קוראים ללועז, ללועזית קען איך עס שרייבן, קען איך עס פארליינען בלעז, און עס האבן אויסגעטייטשט וואס מיינט עס? איך האב דא יוונית, ס'איז געשריבן געווארן יוונית, איך ליין עס פאר יוונית, יוונית איז א שפעציעלע היתר, און פאר דעם האט מען געוואלט זאגן דאס איז נישט קיין סתירה ביז אונזער משנה, די משנה רעדט סתם פון יעדע אנדערע שפראך, איך שרייב עס אין ענגליש, ס'איז געשריבן אין ענגליש, איך ליין עס פאר אין ענגליש, נא, דאס טויגט נישט. אבער וואס מעג איך יא טון? גריכיש, יוונית, דאס מעג איך יא טון. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן יעצט א קשיא אויף דעם, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, לאמיר זען צו דאס איז טאקע אמת. די ברייתא זאגט אונז אזוי, קראה גיפטית, א מענטש לייגט עס אין מצריש, אדער עברית, די שפראך פון עבר הנהר, אדער עילמית, איז אויך א פלאץ וואס מען גערעדט דארטן די שפראך פון עילמית, גראדע אינטערעסאנט צו באצייכענען, די שטאט שושן הבירה איז געווען דארטן אין יענעם פלאץ. מדית, יוונית, לא יצא. די ברייתא ווארפט אריין דאס ווארט יוונית און זאגט מיר זאלסט וויסן רבי איד, האסט א מגילה, דו גייסט דא ליינען די שפראך יוונית, אפילו דו פארשטייסט יוונית, אבער זאלסטו וויסן ניין יוונית טויגט נישט. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, איין מינוט איין מינוט, איך האב דאך פארשטאנען ביז יעצט, יעדע שפראך שטימט נישט, מסכים, אבער יוונית איז יא okay, אבער דא זאגט מיר די ברייתא ניין זאלסטו וויסן יוונית טויגט אויך נישט, איז איין מינוט וואס איז דא געווען די תירוץ? יוונית איז יא okay? די ברייתא זאגט אז נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, קענסט נישט פרעגן קיין קשיא ווייל הא לא דמיא אלא להא. אונזערע משנה דארפסטו צושטעלן צו די א צווייטע ברייתא. און דערווייל טאקע די ברייתא קלאפט נישט מיט אונזערע משנה, אבער איך וועל צושטעלן אונזערע משנה צו א צווייטע ברייתא. די צווייטע ברייתא זאגט אונז גיפטית לגיפטית. לגיפטית לגיפטית, ס'הייסט א מענטש וואס קומט פון Egypt, די מענטש וואס קומט פון איז א מצרישער, ער קען מצריש, ער קען עס ליינען, ער קען עס פארשטיין, אה, אים קענסטו פארלייען פון אזא סארט מגילה. עברית לעברים, א מענטש פון עבר הנהר, ס'איז זיין שפראך, ער פארשטייט עס, ס'איז געווען געשריבן אזוי, קענסטו עס אים פארלייענען אזוי. עילמית לעילמים. לעילמים. יוונית ליוונים. ווילאנג ס'איז דיין שפראך, ווילאנג דו פארשטייסט וואס טוט זיך דא אינעווייניג, זאלסטו וויסן יצא האסטו יוצא געווען, קענסטו יוצא זיין די מצוה. און פאר דעם קומט מיר יעצט אויס א מורא'דיגע חידוש. דאס הייסט באמת איז דא דא דריי שלבים, לאמיר דאס קלאר מאכן. ס'איז דא די וועג וואס די מגילה איז געשריבן געווארן, וואס איז די טעקסט? ס'איז דא די וועג וואס זאג איך ארויס פונעם מויל, און אונז האבן שוין געזאגט די צוויי זאכן מוזן אייביג שטימען צוזאמען ווייל טאמער נישט הייסט עס געליינט אויסווענדיג. יעצט איז דא נאך א שלב, פארשטייסטו יא צו פארשטייסטו נישט וואס מען רעדט דא? אויב דיין שפראך איז ענגליש, און איך גיי ליינען פאר דיך א שפראך וואס דו פארשטייסט נישט, איך גיי ליינען פאר דיך עגיפטן, זאלסטו וויסן דו ביסט נישט יוצא. אז דו קענסט נישט יוונית, האב איך גארנישט ווען איך ליין דיך פאר יוונית. און דאס איז די תירוץ ווי אזוי מען פארשטייט יעצט אונזערע משנה, לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונזערע משנה. די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן אזוי, קראה תרגום בכל לשון לא יצא, די משנה א עמוד פארדעם, קראה תרגום די צווייטע שורה פון די משנה, קראה בכל קראה תרגום בכל לשון לא יצא, א מענטש וואס לייענט א מגילה בתרגום, איך קען נישט קיין ווארט ענגליש אבער איך ליין א מגילה וואס איז אויף ענגליש, ס'איז געשריבן אויף ענגליש, איך הער ענגליש אבער איך פארשטיי נישט קיין ווארט, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן לא יצא ביסט נישט יוצא אזוי. וואס אבער יא, אבל קורין אותה ללועזית בלעז, אויב ענגליש איז דיין שפראך, אה דעמאלטס קענסטו עס ליינען ענגליש אויכעט, ווייל דו פארשטייסט, ס'איז געשריבן ענגליש, דו זאגסט ענגליש, איך פארשטיי ענגליש, אלע דריי זאכן זענען אויפן פלאץ, אה אוודאי אין אזא וועג מעג איך עס טון. וואס די משנה לאזט נישט טון איז, אז איך נעם א אנדערע שפראך און דאס הער איך. I'm sorry, פארשטייסט נישט קיין ווארט, קענסטו עס נישט נוצן. אה דו פארשטייסט עס, דאס קען איך עס נוצן. און דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט אונז, גיפטית לגיפטית, עברית לעברית, עילמית לעילמים, יוונית ליוונית, דו פארשטייסט ס'איז דיין שפראך אוודאי קען איך עס ליינען. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט אונזערע משנה. איז לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע ברייתא, די ערשטע ברייתא האט געזאגט גיפטית, עברית, עילמית, מדית, יוונית, לא יצא, דאס איז ווייל ס'נישט מיין שפראך, אז ס'נישט מיין שפראך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט, אבער אזוי ווייט דו קענסט נישט יוצא זיין מיט דעם, און פאר דעם די צוויי ברייתות בכלל נישט קיין סתירה, און די משנה אין זיך אליינס אויך נישט קיין סתירה, און בעצם אלעס איז פארענטפערט, ווען איך פארשטיי ס'איז מיין שפראך, געזונטהייט קענסט עס ליינען אויף א אנדערע שפראך, אז דו פארשטייסט נישט, דעמאלטס קענסטו עס נישט גיין ליינען. נאר פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו מיר אז די יסוד איז פארשטיי איך יא צו פארשטיי איך נישט, האט עס דאך גארנישט מיט יוונית, עס איז יעדע שפראך, ווי די ברייתא זאגט אונז, גיפטית, עברית, עילמית, יוונית, אלעס גייט. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין אי הכי רב ושמואל אמאי מוקמי לה למתניתין בלעז יוונית, לוקמה בכל לעז, פארוואס האט פארוואס האבן זיי געדארפט איינזעצן אין אונזערע משנה, מען רעדט פון יוונית, און דו וועסט מיר זאגן יא ער פארשטייט יוונית, אבער פארוואס נאר יוונית? יעדע שפראך איז אזוי, עס איז ענגליש און איך פארשטיי ענגליש איז דאס אויך פונקט אזוי גוט. וואס איז עפעס די חשיבות? פריער האסטו מיר געוואלט זאגן יוונית האט נישט שפעציעלע חשיבות. אבער יעצט דארף איך שוין נישט צוקומען אז ס'דא א שפעציעלע חשיבות. יעצט מיין ווארט איז נאר פארשטייסטו יא פארשטייסטו נישט. און אז איך פארשטיי, וואס גייט מיר אן וועלכע שפראך ס'איז? און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אלא מתניתין כברייתא, אונזער משנה טייל גייט טאקע ווי די צווייטע ברייתא, אז יעדע שפראך גייט. יעדע שפראך ווילאנג דו פארשטייסט וואס מען רעדט, קענסטו יוצא זיין. און פאר דעם די משנה זאגט מיר זייער פשוט, קראה תרגום בכל לשון לא יצא. אז דו האסט געליינט אויף א שפראך וואס דו האסט נישט קיין אהנונג וואס מען רעדט דארטן, לא יצא קענסטו נישט יוצא זיין אזוי. ווייל ווען דו הערסט מוזטו פארשטיין וואס דו רעדסט. וואס איך זאג דיר ווייטער, אבל קורין אותה ללועזות בלעז, זעט זיך יא, דו פארשטייסט די אנדערע שפראך, דאס איז דיין שפראך, איז פאר אזא איינעם קען איך עס אויך פארליינען בלעז. זאגט די גמרא, איי א מינוט, כ'האב דאך דא רב מיט שמואל, וואס זאגן זיי? זאג איך, זיי באציען זיך נישט פאר די משנה, ווייל די משנה רעדט עני שפראך, זיי זאגן עפעס נאר יוונית. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן וכי איתמר דרב ושמואל בעלמא איתמר, זיי זאגן עפעס א נייע דין, גארנישט קיין שייכות מיט די משנה, סתם א דין פאר זיך אליינס. רב ושמואל דאמרי תרוייהו, זיי זאגן א נייע דין פאר זיך אליינס זאלסטו וויסן, לעז יווני לכל כשר. הגם די משנה האט מיר געזאגט, ווען דו ליינסט אויף א צווייטע שפראך מוז איך אייביג פארשטיין, און יעדע שפראך וואס איך פארשטיי נישט קען איך נישט האבן די קען איך נישט יוצא זיין די מגילה אזוי, קומט רב מיט שמואל און זאגן זאלסטו וויסן איך האב איין exception. וואס איז די exception? יוונית. ס'האט א חשיבות, ווי מ'האט שוין געלערנט פריער, ס'האט עפעס א מורא'דיגע שפעציעלע זאך צו זיך, און פון דעם יוונית קענסטו יוצא זיין האלטן זיי קען איך יוצא זיין אפילו ווען איך פארשטיי עס נישט. פרעגט די גמרא איין מינוט ווי קען דאס זיין והא קתני יוונית ליוונים? די ברייתא זאגט מיר דאך זייער קלאר אז איך קען זאגן גריכיש אבער נאר ווען דו פארשטייסט עס, יוונים ליוונים, ליוונים מיינט איינער וואס פארשטייט יא, אבער לכולי עלמא לא אבער צו א צווייטן נישט. און ווי קענסטו רב מיט שמואל זאגן אז יוונית האט א שפעציעלע דין? כ'מעג יא. שטימסט מיט די ברייתא? די ברייתא זאגט דאך קלאר אז נישט. די ברייתא זאגט אפילו יוונית מוז איך האבן פארשטאנען. און אויף דעם זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט. טאקע די משנה מיט רב און שמואל קלאפט נישט צוזאמען. איי די משנה האט א טענה און דאס איז זיין מורא? אויף דעם זאגט די גמרא יא, אינהו דאמרי כרבי שמעון גמליאל, זיי האלטן מיט די רבי שמעון גמליאל פון דף ח' עמוד ב'. דתנן רבי שמעון גמליאל אומר, אף ספרים לא התירו שיכתבו אלא יוונית. רבי שמעון גמליאל איז ארויפגעקומען מיט דעם חידוש אז יוונית האט עפעס א שפעציעלע חידוש, עפעס א שפעציעלע קייט, און דאס קען איך יא מאכן אנדערע ספרים אויף אזוי. אויב אזוי האלטן זיי אין דעם זעלבן היתר וואס איך האב דארטן, וואס דארטן איז געווען א חומרא קעגן חכמים, וואס חכמים האבן געזאגט יעדע ספר קען איך שרייבן אויף יעדע שפראך, און קומט רבי שמעון גמליאל זאגט ניין נאר יוונית, נוץ איך יעצט די יוונית, גראדע דאס קומט מיר אויס א היתר ביי די מגילה, און זאלסט וויסן ביי די מגילה קען איך יא יוצא זיין אפילו דו פארשטייסט נישט קיין ווארט, זאגט רב מיט שמואל, אין דעם פרט האלט מיר רבי שמעון גמליאל, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען איך פארליינען די מגילה אויף יוונית אפילו דו פארשטייסט נישט קיין ווארט. פרעגט גמרא ולימרו הלכה כרבי שמעון גמליאל, סוף כל סוף זאגט דער רב מיט שמואל פשוט וואס רבי שמעון גמליאל האלט, איז זאלן זיי פשוט זאגן הלכה כרבי שמעון גמליאל, וואס דארפן זיי זאגן כאילו, זאלסטו וויסן די מגילה קען איך מאכן אויף אזא, וואס, זאג פשוט הלכה כרבי שמעון גמליאל. זאגט די גמרא ניין, אי אמרי הלכה כרבי שמעון גמליאל, אויב וואלטן זיי נאר געזאגט אז הלכה איז ווי רבי שמעון גמליאל, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, הני מילי שאר ספרים, וואלט איך געמיינט, דאס איז דווקא ביי שאר ספרים, דארטן נעם איך טאקע אן רבי שמעון גמליאל, שאר ספרים ביוונית האט א חשיבות, אבל במגילה דכתיב בה ככתבם, אבער וויבאלד ביי די מגילה זאגט עס דאך בכתבם, מיינט דאס אזוי ווי עס איז געשריבן געווארן, איז געשריבן דאך געווארן בלשון הקודש, אימא לא וואלט איך געמיינט אז רבי שמעון גמליאל העט אויך נישט האלטן דא אזוי, קא משמע לן זאלסטו וויסן, זאגט רב מיט שמואל זאלסטו וויסן, אונז זענען מחדש א דין אין רבי שמעון גמליאל. רבי שמעון גמליאל זאגט זאלסטו וויסן, יוונית האט א חשיבות, האלטן מיר יא, און די חשיבות נעם איך ריבית אין מגילה אויכעט, הגם שאין ככתבם, אבער דאס איז אזוי חשוב, און איך קען אפילו האבן א מגילה און גיין עס ליינען אויף א גריכישע שפראך, אפילו דו פארשטייסט נישט. און פאר דעם איז לאמיר דא מסכם זיין די גאנצע זאך, לאמיר עס צוזאמנעמען. די משנה זאגט אונז, קראה תרגום בכל לשון לא יצא. אז דו ליינסט עס אויף א אנדערע שפראך, קענסטו נישט יוצא זיין. דו ווייסט ווען דו קענסט נישט יוצא זיין? אז דו הערסט מצריש און דו פארשטייסט נישט קיין ווארט, קענסטו נישט יוצא זיין. אז דו הערסט וועלכע שפראך זאל עס זיין, דו פארשטייסט עס נישט, קענסטו נישט יוצא זיין. גייט די משנה אבער ווייטער, זאלסטו וויסן, אבער יעדע שפראך, אבל קורין אותה ללועזות בלעז, דער מענטש וואס פארשטייט יעדע אנדערע שפראך, אוודאי און אוודאי קען עס ליינען און יוצא זיין אויף א אנדערע שפראך אויכעט. און אויף דעם קומט יעצט רב און שמואל, וואס זיי זענען עס מחדש אין רבי שמעון גמליאל און זאגן זאלסטו וויסן, די ערשטע דין וואס דו זאגסט מיר אז איך פארשטיי נישט בין איך נישט יוצא, איין exception איז דא צו דעם, וואס איז די איין exception? יוונית. יוונית קען איך יוצא זיין אפילו מען פארשטייט נישט קיין ווארט. איז געשטאנען די משנה ווייטער והלועז ששמע אשורית. דער מענטש וואס פארשטייט נישט קיין ווארט לשון הקודש, אבער הערט לשון הקודש. וואס איז זיין הלכה? זאגט די משנה יצא האט יוצא געווען אזוי. פרעגט די גמרא איין מינוט והא לא ידע מאי קאמרי. ער שטייט דארט ביי קריאת המגילה. לשון הקודש פאר אים איז אזוי פרעמד אזוי ווי Chinese ער פארשטייט נישט קיין ווארט, און ער שטייט דארט און הערט ויהי בימי אחשורוש, נישט קיין אהנונג וואס מען רעדט. זאגט די משנה יצא. אויף דעם פרעגט די גמרא ווי קען דאס זיין והא לא ידע מאי קאמרי ער פארשטייט דאך נישט. דעם זאגט מען ניין, זאלסטו וויסן מידי דהוו אנשים, אזוי ווי די פרויען ועמי הארץ, הייסט ווען עס איז לשון הקודש מוז איך נישט פארשטיין, ווי די גמרא איז עס בעסער ממשיך דא, די גמרא איז בעסער מסביר דא אין די המשך. ווייל מתקיף לה רבינא, רבינא בכלל ווינדערט זיך וואס די קשיא, דו פרעגסט מיר, ער פארשטייט נישט זאל ער נישט יוצא זיין, זאגט רבינא וואס עפעס, אטו אנן, האחשתרנים בני רמכין, מי ידעינן? זאגט ער אז דו קוקסט אריין אין מגילה פארשטייסט אויך נישט יעדע ווארט, שטייט דארטן האט מען געשריבן וישלח ספרים ביד העריצים והסוסים רוכבי הרכש, האחשתרנים בני הרמכים, וואס מיינט דאס? ווייסט דאך אויך נישט פונקטליך וואס מיינט. און דו ביסט דאך אלץ יוצא. זעה איך איך מוז נישט פארשטיין וואס שטייט אין מגילה, ווען ס'איז לשון הקודש בין איך יוצא מיט דעם, אלא מצוה קריאה פרסומי ניסא. ווען ס'איז לשון הקודש די עיקר ס'איז דא די מצוה אז מ'ליינט עס, דא די פרסומי ניסא קענסט דאך גיין פרעגן א צווייטן וואס מיינט יעצט קענען טייטשן, מוז איך פארשטיין יעדע ווארט פון זיך אליינס ניין, הכא נמי מצוה קריאה ופרסומי ניסא דא אויך די זעלבע זאך וועל איך דיר זאגן, ווען ס'קומט צו לשון הקודש איך מוז נישט באמת'דיג פארשטיין יעדע ווארט. דו ווייסט וואס מיינט האחשתרנים בני הרמכים? גראדע רשי אויפן פלאץ טייטשט עס, רשי זאגט, ס'איז געווען עפעס אזעלכע קעמעלס וואס קענען גאר שנעל לויפן, עפעס אזא סארט קאמעלן. נאר, דו ווייסט דאך אויך נישט וואס דאס מיינט. קענסט מיר ווייזן אזא קעמל? קענסט מיר ווייזן וועלכע בהמה דאס איז? ניין. אז דו אליינס ווייסט אויך נישט. די ווארט איז וואס דא פרסומי ניסא, מ'ליינט עס. פאר דעם זאגט ער, די מינוט וואס דו ליינסט לשון הקודש, מוז איך נישט פארשטיין יעדע אות אחת פון די מגילה, און אפילו פארשטייסט גארנישט, זאלסטו וויסן נאך אלץ קען מען יוצא זיין אזוי די מגילה. האט די משנה אונז געזאגט קרא סירוגין יצא. הייסט אונז האבן פארשטאנען די משנה זאגט אונז א מענטש וואס ליינט די מגילה סטאפט ליינט סטאפט ליינט ס'הייסט ער מאכט נישט מיט איין סדר די גאנצע מעשה ער ליינט על הסדר אבער שטייטליך דא אביסל דארט אביסל סטאפט די גאנצע צייט אינצווישן איז מען נאך אלץ יוצא. דערציילט די גמרא לא הוו ידעי רבנן מאי סירוגין, רבנן האבן נישט געוואוסט וואס מיינט דאס די סירוגין, עס איז שוין געווען א גמרא מ'האט געלערנט ראש השנה האט מען שוין דערמאנט דאס, האט געפרעגט וואס מיינט סירוגין די ווארט טייטש די ווארט סירוגין. איז שמעוה לאמתא דבי רבי האבן זיי געהערט די אמתא דבי רבי וואס מיר זעהן אסאך מעשות זי האט אויסגעלערנט זאכן פאר פאר די גדולים דארטן האבן זיי געהערט דקאמרה להו לרבנן די וואס זענען געשטאנען דארט האבן געהערט ווי זי זאגט צו די תלמידים דארטן דהוה עיילה פיסקא פיסקא לבי רב זיי אריינקומען שטייטליך אזוי נאך א קבוצה נאך א קבוצה אריינקומען צו רבי האט זי געפרעגט צו זיי עד מתי אתם נכנסים סירוגין סירוגין כאילו ווען קומען אריין, ווי לאנג גייסט נאך אריינקומען זיכער שטיקלעך שטיקלעך יעדער קומט אריין שטייטלעך, כאילו קומטס אריין אויף איינמאל. איז יעצט האבן זיי געכאפט אז סירוגין סירוגין מיינט שטיקלעך שטיקלעך, יעצט קען מען אויסטייטשן אונזערע משנה, וואס מיינט סירוגין? שטיקלעך שטיקלעך. נאך אזא מעשה, לא הוו ידעי רבנן מאי חלוגלוגות. נישט פארשטאנען וואס דאס מיינט. שמעוה לאמתא דבי רבי האבן זיי געהערט ווי די אמתא דבי רבי דאס איז די זעלבע פרוי דאמרה ליה לההוא גברא זי האט געזאגט צו דעם מענטש דהוה קא מבדר פרחינא האט אויסגעווען דארט מפזר געווען פרחינא עפעס א סארט וועדזשטעבל האט האט זי געפרעגט עד מתי אתה מפזר חלוגלוגך ווי לאנג גייסטו נאך מפזר זיין דיין חלוגלוגך האבן זיי פארשטאנען אה וואס מיינט דאס אונז זעהן מיר דאך פרחינא עס געווען עפעס די סארט וועדזשטעבל, אה, און זעהן מיר יעצט דאס פארשטיין וואס דאס איז טייטש פון די ווארט, האבן זיך אויסגעלערנט וואס די טייטש פון די ווארט איז וואס דאס מיינט. נאך אזא מעשה, לא הוו ידעי רבנן מאי סלסלא דאתרוממך. און אויף דעם זאגט די גמרא, אז מען רעדט דארטן פון די מעלות התורה, שטייט דארטן סלסלא התרוממך. זאגט די גמרא, שמעוה לאמתא דבי רבי, דהוה קאמרת לההוא גברא דהוה מהפך במזייה, איינער וואס האט געדרייט דארטן מיט זיינע האר, מיט זיין פאות, כ'ווייס האט ער געדרייט דארטן, אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, עד מתי אתה מסלסל בשערך? האבן זיי פארשטאנען, אה, וואס מיינט מסלסל? כאילו מען זוכט, מען דרייט, מען דרייט, מען האט פארשטאנען, אה, דאס מיינט די פסוק צו זאגן, א מענטש וואס זוכט און דרייט אין תורה, דאס הייסט ער זוכט נאך טיפער, נאך טיפער, נאך טיפער, ביז ער קומט אן לעומקי התורה, אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם פסוק, ותרוממך, דאס וועט דיך גרויס מאכן, וועט די תורה דיך טאקע גרויס מאכן. אז נאר האבן זיי נישט געוואוסט וואס מיינט די טייטש, מסלסל, און יעצט האבן זיי פארשטאנען פון דעם וואס זיי האבן געוויזן דארטן, און געזען וואס זי ווייזט אויף יענעם וואס דרייט טאקע, האבן פארשטאנען, אה, ס'מיינט מ'דרייט זיך, און פארשטייט זיך דארט די קאנטעקסט איז פון תורה, האבן זיי פארשטאנען וואס די פסוק מיינט. נאך אזא מעשה לא הוו ידעי רבנן מאי השלך על השם יהבך, וואס איז טייטש די ווארט יהבך, אמר רבה בר בר חנה, זימנא חדא הוה אזילנא בהדי ההוא טייעא, אמאל בין איך געגאנגען דארט מיט עפעס א אראב, דאס הייסט איך בין געגאנגען מיט אים אויפן וועג, וקא דרעינא טינא, איך האב געטראגן עפעס א גרויסע לאסט אויף מיין פלייצעס, ואמר לי, האט דער אראבער מיר געזאגט, שקול יהבך ושדי גמלאי, נעם אראפ דיין לאסט און לייג עס ארויף אויף מיין קעמל. אבער גענוצט דעם ווארט יהבך. דאן האב איך פארשטאנען, אה, וואס זאגט ער מיך, נעם אראפ מיין לאסט, איך זאל עס ארויפלייגן אויף מיין גמל. אבער זיי פארשטייען יעצט ווען דער פסוק זאגט אונז השלך על השם יהבך, דער פסוק זאגט אונז, נעם דיין פעקל און ווארף עס ארויס אויפן אייבערשטן, זאל ער עס טראגן פאר דיך. לא הוו ידעי רבנן מאי וטאטאתיה במטאטא. דארטן רעדט זיך א נבואה אויפן אויפן ווי דער אייבערשטער וועט גיין חרוב מאכן בבל. זאגט די גמרא, השמד, א חלק פונעם פסוק, אז די גמרא האט נישט געוואוסט וואס דאס מיינט פונקטליך, האט די גמרא געזאגט שמעוה לאמתא דבי רבי, דהוות אמרה לחברתה, זי געזאגט פאר די חבר'טע, שקולי טאטייסא, ברענג דעם בעזן, וטאטאי ביתא, האבן פארשטאנען, אה, גיי אויסקערן דאס הויז. האבן זיי פארשטאנען, אה, דאס מיינט די נבואה דא אינעם פסוק, אז דאס איז די אייבערשטער, אז דאס איז געווען ביים סוף גלות בבל, נישט לעתיד, דאס הייסט ביים סוף גלות בבל, אייבערשטער איך וועל זיי אויסקערן, איך וועל גארנישט מאכן, גארנישט וועט נישט בלייבן פון בבל, ווי זי האט דיר געזאגט, קער אויס דאס הויז, מאך זיכער אז גארנישט בלייבט, יעצט פארשטיי איך דארטן אינעם פסוק, פון דאס וואס איך האב געזען, פון וואס זי רעדט, פארשטיי איך יעצט דעם טייטש אינעם פסוק דארטן.